Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. فمن ذا الذي يقوى على محاربة الله ورسوله؟ نعوذ بالله تعالى من المقت والبلاء ودرك الشقاء، وقد لعن الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وشاهده وكاتبه. Adapun bermula muamalah berusaha بالربا dengan riba, فإثم عظيم, maka adalah dosa yang sangat besar sekali, وحوب كبير, dan kesalahan yang sangat besar. قال الله تعالى, ujar Allah Ta'ala, hai mereka-mereka yang beriman, takutlah kamu kepada Allah, tinggalkanlah riba, jikalau kamu itu ada mempunyai iman. Jikalau kamu tidak memperbuat larangan Allah itu tadi, artinya masih mengerja riba, maka tunggulah siksaan daripada Allah dan doa-doa laknat dari Rasulullah. Siapakah yang sanggup menyandang siksa Allah dan doa-doa laknat dari Rasulullah? Semoga kita semua dilepaskan Allah daripada murkanya dan balanya. Dan artinya mendapat akan kecilakaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan jauh dari rahmat, yaitu laknat. آكل الربا, orang yang memakan riba. وموكله, ha? Napa موكله ta? آكل nang memakannya, موكل apa? Nang? Hah? Nang mewakilinya lah. وشاهده, nang jadi saksinya, termasuk nang manekennya. وكاتبه, termasuk sekretarisnya, pegawainya tah. Semua itu didoakan Rasulullah dapat laknat. Artinya jauh dari rahmat. Di antara rahmat yaitu surga. Di antara rahmat yaitu surga. Jauh daripada surga. Oleh sebab itu kita kembali kepada pembicaraan yang asal, bahwasanya mencari yang halal itu hukumnya fardu ain. Setiap orang balig berakal, bini-bini, laki-laki, mencari nang halal itu hukumnya wajib fardu ain. Wajib fardu ain. Jangan sembarangan. Bacari itu jangan sembarangan. Bacari itu nang halalnya, jangan asal bacari aja. Supaya selamat daripada nang riba ini, mustinya dulu mengaji urusan itu dulu, belajar dulu. Apabila makanannya atau minumannya atau pakaiannya haram, maka ibadahnya seluruhnya, termasuk doa, tidak diterima Allah Ta'ala. Jadi ujar urang bahari, maluasi luang burit. Badoa sehari semalaman kada kabul. Babacaan Yasin, Tabarak, Idza Waqa'atil, Wirdul Latif, Ratib Haddad, dan lain-lainnya kada diterima. Sumbahyang beberapa rakaat kada diterima. Naik haji saban hari, apalagi seumur hidup sekali aja, kada diterima jua. Akibat salah satu daripadanya atau semunyaannya makanan, minuman, pakaian haram. Baca Yasin selamat dunia akhirat. Asa, baca Yasin bisukan selamat sampai kamarian. Itu kalau faedahnya di antaranya. Baca Yasin kamarian selamat sampai malam, sampai subuh. Kenapa kada selamat? Karena Yasinnya kada diterima. Yasin yang dibacanya itu tidak diterima sama Allah. Kenapa? Karena makanannya ada haram, atau minuman atau pakaiannya. Bukan masalah Yasinnya. Idza waqa'atil dibaca siang sekali, malam sekali, kanapa kada sing sugihan? Bukan idza waqa'atilnya yang salah. Nang membacanya itu makanannya atau pakaiannya atau minumannya haram. Sehingga idza waqa'atil itu tidak diterima. Apabila tidak terima, maka tidak sampai kepada Allah Ta'ala, maka balasan janji dari Allah menyugihakan itu pun kada dapat jua. Oleh sebab itu, nang paling penting dijaga itu, penting daripada nang penting adalah mencari nang halal, walaupun banyak. Kalau ya kena mencari nang halal sedikit-sedikit aja jar, biar aja banyak asal halal. Di antara nang kada halal yaitu riba. Jadi lamun pakaian ini daripada riba, makanan daripada riba, minuman daripada riba, rumah daripada riba, macam apa handak diterima ibadat? Ini andai kata urang nang makanan haram, minuman haram, pakaian haram, baibadat, andai kata. Apalagi kebanyakannya apabila tamakan ngini, ibadat itu lo koler aja. Koler. Dan lagi hadis Nabi kita handaknya jangan kada ingat jua. Siapa aja nang memakan akan nang haram, maka nerakalah tempat kediamannya. Siapa aja. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Siapa aja, kada bagaduh, ini kullu, al-kullu hukmuna alal majmu', ujar ilmu mantik, idhahul mubham. Al-kullu hukmuna alal majmu'. Kullu lahmin, setiap apa jua daging badan, nabata min haram, yang tumbuhnya itu dari nang haram, fannaru aula bihi, nerakalah wadahnya nang patut, nang cocok. Kasian kita, kasian bini kita, kasian anak kita masuk neraka akibat usaha kita haram. Doa kada diterima. Ibadat sumbahyang, baca Quran, nang lainnya kada diterima. Idza waqa'atil kada jadi sugih. Yasin kada jadi selamat. Tabarak dibaca tetap digapitnya lih tanah dalam kubur. Sedangkan janji apabila membaca Tabarak selamat dari siksa kubur. Ini kenapa masuk di kubur? Runtuh kuburnya, disiksanya. Kenapa? Karena Tabaraknya itu kada diterima. Apa sebab? Makanannya haram. Apalagi makanan haram, pakaian haramnya, minuman haram, rumahnya haram jua pulang. Macam apa? Ulun handak batakun lawan guru-guru nang hadir di sini nah. Kalau kita buat di kandaraan pakai bayaran, nang kaya apa caranya? Baakur badahulu kah tarifnya itu? Ridho sama ridho. Misalnya dari Banjar ke Martapura masuk ke motor. Berapa ongkosnya dari Banjar ke Martapura? Sekian. Baakuran dulu kah atawa asal babuat aja kah? Hanya babuat ke motor sampai ke Martapura hanya batakun berapa bayarannya? Atau sebelum babuat kah? Batakun dulu, artinya baakur badahulu. Ayo pang jawabakan guru-guruan kah? Sebelum babuat kah baakur dulu supaya sama senang, atau sudah sampai kah hanyar batakun? Nah, sebelumnya akur ja kalo, kaya itu jua sabaharian. Sebelum masuk kendaraan pakai bayaran, baik motor atau bajai ataupun beca atau jukung, kelotok sebagainya, handak menyubarang berapa sekian. Apabila akur, babuat ya, biar bayarnya kena, tapi baakur dulu. Lamun babuat di motor belum baakur sampai ke Martapura, berapa tadi? Hanya bayar, itu kada sah. Sementara kita di apa? Di kendaraan tadi haram pekerjaan kita. Urang yang punya kendaraan mengambil hasilnya haram. Sebab itu kada asal badahulu, baakur badahulu. Ya kan? Pakaian pulang. Masuk ke toko kain. Berapa kain ni? Bulah gamis. Sekian. Mun aku maambil wan ikam pang sebuting gamis berapa? Sekian harganya. Ya kan? Akur. Baakuran kalo sudah. Hari apa maambil? Kamis. Datang Kamis maambil. Unjuk duitnya, ambil barangnya, pakai sembahyang. Di mana baakadnya? Pabila baakadnya? Mestinya waktu handak membayari tadi, aku tukar gamis ini lawan ikam sekian, jual sekian. Baru halal gamisnya. Batulis harganya pulang, gamis sekian harganya, tahu ai sekian. Unjuk duitnya, ambil barangnya. Ujar nang saikung. Hah? Ujar nang saikung syukran, ujar nang saikung thank you. Akad itu adakah di dalam kitab tulisannya thank you? Adakah di dalam akad kitab fikih tulisannya syukran akad itu? Mestinya aku jual benda ini kepada ikam sekian, tukar sekian. Jadi pakaian itu supaya halal. Makanan, duduk di warung. Nasi goreng. Piring. Hah? Ternyata apa nasi bangun lah. Goreng terus. Nah. Banyunya napa, Pak? Teh es. Makan nasi gorengnya, teh esnya kinum. Inaun sabaraha? Inaun sabaraha? Nah, aku tukarlah nasi sapiring, es sacangkir, nang sudah masuk ka parutku tadi, sekian, jual. Ya, banar Arab menyambat lamnya. Tapi sudah dimakan, soh kah kada kah? Kada soh. Nang maambil duit, taambil duit urang, nang mamakan, tamakan duit urang. Sebab baluman, mestinya balum dimakan, dikinum, akad dulu. Ini sudah anu banyak kehilangan. Iya, nang jadi nang anu kada kasandangan. Mun handak ranai, kembali kepada hukum. Jangan sampai wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, fasiqun, apa macam-macam. Ada aja sudah baakad. Ujar Habib Allah Haddad, walaupun harga barang itu murah, sugianya berihtiyat, berhati-hati adalah baakad jua. Walaupun ada sebahagian kecil dari ulama fikih yang menghalalkan mu'atat itu, artinya model babarian kada baakad, ya kah? Atas barang nang murah-murah haja, gagulaan misalnya. Gula gaib, rapat mageli, nang murah haja. Oh, lah ai, tapat tali. Tapi ujar Abdul Haddad, sugianya jua bahati-hati. Baakad jua. Kenapa? Aku ada dulu tamu datang di Samarinda. Tuha aja orangnya, minta bawa ke Basirih. Zaman itu zaman bakalotokan. Jadi mulai Martapura bakalotok sampai ke Basirih. Baluman naik ke makam Basirih, ada di situ, lawas kalau mulai Martapura bakalotok, ada situ orang berjualan. Soto ada, nasi sup ada, bah. Pas musim panas-panas nang kaya ini, nang nasi sup soto nah beliuran lah. Dijukung. Dihitung sidin nang di kelotok sekian. Nukar aja sidin. Nasi sup ada, soto ada, nang macam-macam kehendak nah. Mbah sudah diterimai, ujar urang ini, ini nang tukang bayar ini. Berapa janya sanyaan ini? Lawan banyunya, banyunya pere aja sidin. Banyu dingin aja, pere. Nah, sotonya berapa lawan nasi supnya sekian. Lalu ini si urang ini nang tuha nih, tamu nih urang Samarinda, tamu urang Handil. Aku tukar aja sidin. Soto ikam dan nasi sup ikam semenyaan ini seharga sekian. Aku jual, ujar nang bejual tadi. Aku injam lah aja sidin piringnya lawan sendoknya, minjam pulang gitu lah kalau tah. Iih, hanyar makan. Nyaman banar makan. Nyaman ya lapar-lapar lah. Jadi aku, iih, macam nang pintangan nang aku injam sendok macam anu piring ini, udah mati urang ni warok banar ini. Ham? Kalau pang batotalnya Ustaz Kabir itu kadada, tapi inya memakai. Karena urang ihtiyat, baati-ati, warok ngarannya. Itu kisah kandaraan tadi, ittifaq aja urusannya tu lah, guru-guru lah. Artinya sebelum kita naik itu baakur dulu upahnya itu, ongkosnya itu dulu hanyar dibuati. Ojek kami itu jua. Ini hukum Tuhan kada anu lagi, asal cucuk lawan di awak sorang, pikiran sorang gawi ya udah. Kalau jar menurut hukum Tuhan ini ngalih jar. Lamun hukum Tuhan dipadahakan ngalih, berarti ngarannya kada ridho dengan hukum Tuhan. Apabila kada ridho dengan hukum Tuhan, sama lawan kada ridho lawan Tuhannya. Percuma membaca raditu billahi rabba. Kalau raditu billahi rabba, raditu jua dengan ahkamihi, dengan qadaihi, murrihi, macam-macam itu semua. Nah, jadi kita sambil beingat-ingat dosa-dosa kita yang sudah lewat karena kita tuh telanjur, artinya tahu aja tapi telanggar atau belum tahu, nah kita minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta tulungiakan lawan Tuhan nang bersifat kudrat, kita ini lamah, supaya Tuhan nang menjagaakannya. Lamun Tuhan kada menjagaakan, tetap kita kada kawa baapa-apa lagi. Mun kada dijagaakan, tetap kita binasa. Ini soal makanan ini, Guru Bangil bakisah. Urang Hadramaut itu cepat-cepat, ujar sidin tadi, mendapat cahaya dari Allah, ilmu laduni dan sebagainya. Karena nang diperhatikannya itu adalah paling penting adalah dua. Pertama, makan, minum, halal bujur. Nang kedua adalah sahabat, kawan. Kalau kita baca Masyara'ir Rawi, riwayat mulai Sayyidina Muhammad bin Isa Al-Muhajir, itu semua limbahnya itu lahir, limbah lahir dipimpin oleh abahnya atau marinanya, maka hafal Quran umur 7, umur 6, umur 10, umur 8 hafal Quran, hafal. Wa sahiba abahu, dan bakawan kada bisa nang lain kecuali abahnya aja. Abahnya ini pulang wa kana aliman, abidan pulang, taqiyan, salihan, apa. Padahal banyaknya orang lain kada bakawan. Nang dipentingkan tuh kawan. Pertama makanan, kedua kawan. Lamun kita ini tadi makanannya asal ada, kawalnya asal terdapat, macam apa? Sekarang di Hadramaut masih diperhatikan masalah ini oleh nang tuha-tuha. Dikejami lagi. Sekira jangan taumpat-umpat lawan kawan. Kita lihat Masyara'ir Rawi. Lihat. Dasar bujur urangnya menjaga banar, kawal tu dijaga banar. Ada nang abah aja dikawani, padahal banyaknya marina, banyak aja marina, banyak aja marina, kada bakawan. Nang kaya kada berhubungan, nang kaya putus silaturahim modelnya, kada. Nya asal jangan bakalahi ja, jangan asal bapaut banar ja. Soal kada badadapatan biasa. Nang sarantang saruntungnya nah, ada nang lawan abahnya aja, ada nang lawan marinanya, ada nang kainya aja. Hah? Habib apa nang di luar Batang siapa? Husin bin Habib Abu Bakar. Umurnya waktu meninggal kurang lebih 25 tahun. Karamatnya luar biasa. Balum sampat babinian. Nah, itu. Kawan sidin, ujar Guru Bangil, kai sidin aja. Padahal banyaknya habib-habiban jua nih, banyak banar, ganal-ganal banyak, kada bakawan. Kai jadi kawan nih. Nang lain pang, nang kada dikawani nih, kalu pang bihiri kada. Nya urang tahu barataan nang ngaran bihiri itu kada bulih. Nang ngaran hiri itu iblis. Jadi urang ni marasa aku ni kan manusia. Iblis itu hiri, aku ni lain iblis. Jadi pabila lain iblis, kenapa hirian? Kalau pang bah kada dikawani, lalu napa bahiri? Kada. Dalam kitab Hikam sudah jua dibacakan riwayatnya, jar sidin. Lamun kadada lagi bisi kawan, Quran cukup aja kawan lawan kitab-kitab urang-urang bahari, kitab-kitab urang-urang soleh jadi kawan. Cuma itu pang tadi makanan ini nah. Ditanggung halal. Ih, siapa madahkan mun dibawa aja, siapa madahkan haram bawa aja. Mun ditanggung aja halal ya. Pakaian ditanggung tidak luntur memang, tapi kalau ditapas habis lalu cap kipasnya. Nah, ingat pulang sabahari. Hukum Tuhan baakad, hukum Tuhan baakur lebih dahulu hanyar babuat kandaraan. Ya. Riba itu ada nang mamakannya, ya kah? Ada nang mawakilinya, ada nang tukang saksiakan aja, manyaksii, ya kalo? Ada nang tukang sekretarisnya, tukang tulis. Semua itu dikutuk oleh Rasulullah. Arti dikutuk, artinya didoakannya dapat apa? Jauh dari rahmat. Ya, nang di sana fa'dzanu biharbin minallah tah, wa rasulih, harbin minar rasul, ya, mendoakan laknat. Kalau Rasulullah mendoakan laknat, berarti dengan Tuhan jua mendoakannya, kabul kada? Jadi kada nyaman hidup, kada bisa tenang, sabab kena laknat. Riba aja hanyar semacam, balum riba dimakan, cuntanan dimakan, rampukan dimakan, rampasan dimakan, nang kada baakad dimakan. Ini hanyar riba aja, baluman lagi nang haram-haram tu banyak pula macamnya. Siang malam baibadat kada diterima. Dalilnya, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban semalam. Apalagi kada baibadat jua pulang. Semalam dalam kitab beberapa sudah dibaca kitabnya, ada nang dua kali bulik, ada nang sabuting-sabuting kitabnya sekali bulik-bulik, banyak sudah. Kita talanggar bacaannya, nang apa bacaannya? Apabila mamakan nang haram, niscaya nakal. Nakal. Tahu lo nakal? Ujar urang bahasa Banjar, macal. Macal. Tuha kah, anum kah, pabilanya makan nang haram, macal kah? Maaflah, bacampur batuk. Amun nang wajib tatinggal, nang sunat tatinggal jua, kaduanya tu dimakan. Haram lawan subhat kalu entah. Macam apa lamun sarumahan jadi urang nang macal, nang nakal? Ya. Mun macal kurang lebih. Nang hadis nang tadi, tiap-tiap daging nang timbul daripada nang haram, naraka wadahnya. Guna apa kita hidup di dunia sini, akhirnya jadi balaman neraka? Kadada artinya. Mana neraka, mana lawan Tuhan kada melihat, mana lawan Nabi jangan tadapat melihat kada. Mana makanan kadada, lain pada buah baduri. Buah baduri, zakum nang dimakannya. Mbahnya masuk ka paparutan, hancur parut liliknya. Handak manginum banyu, iya banar susu bacampur setrup, sakalinya nanah lawan danur, ngitu nang dikinum. Handak jua urang marasai banyu angat, dibari urang banyu angat, sakalinya banyu api, mbah dikinum hancur, anu, ucus, kaluaran ucusnya. Hamim. Ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalu pang mbahnya sudah malajari urang siang malam, iya sudah surga. Hadang kalu pina makanan sidin haram. Mun makanannya haram, nang maajar ni ada pahalanya lah? Jangan bapahala, ditarima aja kada. Maka maajar ni berat pinggang. Saraf-saraf ini sanyaannya mamikirakan itunya ni. Jadi ini anu banar, teporsir banar tahu lah kam. Saraf teporsir kalau urang duduk maajar ni. Apalagi malihat ini kena pina napa kah, mangantuk kanapa kah, lalu pulang sini handak manyuruh sarik sebagainya. Jadi banyak sandangan-sandangan kita bakumpul nusia ni, banyak sandangan. Sakalinya nang sudah uyuhnya beratnya ini, berat banar tanggung jawabnya ini, sakalinya kada diterima urang pulang. Gara-gara kita ini, parut kita ini tamakan nang kada baakat atawa riba atau macam-macam cuntanan, lampasan atau sebagainya itu tadi. Mun dilihat zahirnya, masya Allah, ibadah terus, kada ada napa-napanya. Mati kita, siapa nang mawaris? Bini lawan anak. Tawaris nang apanya? Nang haram pulang. Dibariakan ka masjid. Ujar Guru Sa'rani, Allahyarham, harta nang haram pabila dibariakan sadakah, tetap kada diterima Tuhan. Bandingannya sama lawan kamih diandak ka masjid, tetap najis. Ya kan? Aja sokongakan, sumbangakan, mun barangnya haram, tetap kada diterima Tuhan jua, najis jua. Hadis Nabi lagi memperingatkan kepada kita, kena di akhir zaman ni, saya ringkasnya aja, kadada lagi nang kada tamakan, tapakai, taminum riba. Semua kena riba. Lamun kada tamakan, tapakai riba, takena kukusnya barang jar. Ada kena masanya minta. Artinya hukum Tuhan kada tapakai lagi. Asal dapat, asal dapat, dimapa jalannya, asal dapat. Pokoknya asal dapat. Jadi baakat tadi lah, walau banyu es saja, walau nasi sup aja, ya kan, walau gagodoh aja. Sabaiknya baakat jua aku tukar, ya kan, hanyar dimakan. Mun sudah tuntung, berapa? Napa garang pian tadi? Napa pian tadi? Anu, nasi sup sana. Itu ayam panggang tadi pulang aku satungkang. Itu magilnya 15. Godoh kantang, bah, nang tua-tua. Nah. Godoh gumpal tiga, gandang ramas, gumpal aja kan. Saanu bayar ya. Tapi sudah di dalam parut. Nah, mudah-mudahan ya, nang sudah tak kita mudahan artinya kita diampuni Tuhan, nang akan datang mudahan kita ni jangan lagi nang pina kada baakat-akat dan sebagainya itu tadi. وقد عد عليه الصلاة والسلام أكل الربا في السبع الموبقات التي منها الإشراك بالله وقتل النفس التي حرم الله. Rasulullah itu membuat dalam hitungan tujuh yang mencilakaakan, termasuk makan riba. Tujuh nang mencilakaakan, termasuk makan riba. Al-isyraku billah, di antaranya yaitu menyekutukan Allah. Nah, ini ada hubungannya dengan yang kita baca beberapa hari, yaitu tawakal kepada Allah. Tawakal kita itu kepada Allah. Orang alim jangan tawakal kepada ilmunya. Kalau pang limbah sudah bailmu, rasa selamat sudah unda. Nah, artinya ilmu nitu nang menyelamatakan. Nah, urang Urang nang paibadat, nya tawakal lawan ibadatnya. Kalu pang bah sudah paibadat, rasa salamat aku sudah. Tawakal lawan ibadat. Urang pangusaha, jangan batawakal lawan usahanya. Limbahnya sudah ada unjun, talinya kuat, kawatnya warik mangantuk, umpannya nang nyaman jua, iwaknya banyak tungapnya, wani bautang, wani bapadah lawan Nabi, uma, lawan bini, lawan Nabi ujar, lawan bini, umanya bamasaklah gangan waluh, nasinya panas-panas, acan tirikakan badahulu. Oh, ujar nang umanya, lain hari ini pada nang bahari-bahari nih. Kanapa? Pokoknya kita musti baiwak makan, musti baiwak, jar umanya, tulak-tulak balum lagi kam nih. Aku sudah tadi mecek badahulu ilasannya, ya, talinya, kawatnya, kawat warik mangantuk, maka itu nah. Jarang luput ngitu. Ilasannya sudah diukur jua nah, lawan kilanan nah. Matuk kada, matuk kada, matuk. Bulikakan pang pulang, pas kada matuk tapahabisannya. Munnya dibulikakan mulai di ujung tu kemana? Biar nang kaya mapa ilasannya, biar kaya mapa talinya kuatnya, biar kaya mapa artinya kawatnya, biar kaya mapa umpunnya, biar kaya mapa tungapnya, lamun kita tawakal kapada nitu, ujar Tuhan, unda kada maurus, unda balapas. Iya ta, babaya mananjak jukung, hanyar nanjak jukung, tasumbalit sudah. Kada sampai lagi ka situ, tasumbalit. Jangan pakalih iwak. Bulik ka rumah basah sagagalanya, umpan habis. Tahambur, roko mintu jua jar umanya, timbaku ikam pang napa? Urang tawakal ka nang lain, Tuhan itu balapas. Jadi kalau kita tawakal kepada nang lain, berarti nang lain itu ada bisi kekuasaan. Nah, ini ngarannya isyrak tuh. Mensarikatakan Tuhan ngarannya. Ya kan? Baobat mintu jua. Urang baobat, jangan tawakal kepada obatnya. Nginum madu, jangan tawakal lawan madunya. Dimapa mangatahui nang tawakal lawan madu mintu? Banyak sudah nginum banu, madu nginum, nginum, masih haja lagi, masih haja lagi nih, kada sing baikan. Lalu baucap aja muntung, maka bunyi madu dikinum baik, kenapa kada baik? Nah, ka madu tuh, ka madu tuh. Nah, kena ada katahuan nang bahwa urang tu tawakal ka situ katahuan. Maka sudah dikinum madu kada baik aja jar. Nah, rupanya madu nitu nang mambaikakan. Bak kada baik, padahal nang kada baik ni Tuhan mamadahakan nyawa tasalah bapegang. Coba lawan unda. Matinya disuruh gawian itu babismillah. Bukan dibaca aja, tetapi ingat bi itu dengan Allah, hanya bukan dengan nang ini. Bukan dengan ilmu, tetapi dengan Allah. Bukan dengan ibadah, tapi dengan Allah. Bukan dengan usaha, tapi dengan Allah. Bukan dengan macam-macam. Bismillah, babismillah. Kullu amrin dzi balin la yubda'u fi bismillah, fahuwa aqta', ada ajdam. Ay qalilul barakah. Baca aja bismillah, tapi kada paham jua. Babismillahnya jua kan nyawa jar. Jangan sikung, iih, unda pang nang kada tajar. Tawakal itu ka mana? Lamun urang tawakal lawan Tuhan, berarti kada manyekutukan Tuhan. Tetap Tuhan nang berkuasa sikung, kada dua tiga. Ya kalo? Lalu Tuhan nang memegang inya. Nah, lamun Tuhan nang memegang inya, lo tenang ai. Contoh tawakal lawan Tuhan. Tawakal lawan nang lain ini contoh aja. Ada tali, ya nah, kawat saling gonolan. Ada tali, tali gadang pisang. Nang halus nitu rajin kakanakan bangongongan nitu. Nah, siapa bapingkut lawan tali ngongongan ini, babaya bapingkut, gugur am inya, pagat, sabab rutus. Ada nang bapingkut di kawat gonol ini sampai 15 bapingkut. Nah, tatawaan aja nya, tenang aja nya. Kanapa? Yang dipingkutinya kuat. Angin nang kaya apa aja, ribut kaya apa aja, tetap tatawaan aja nya. Tenang, kanapa? Inya tawakalnya lawan Allah. Lamun nang bapingkut lawan gadang ini, angin kadada apa kada, urang bakantut kadada, urang nang batuk kadada, sudah kanapa jadi siup? Artinya takutan. Satu. Nang kadua, misal tawakal lawan Allah, tawakal lawan nang lain. Urang babuat di kapal nang gonol, lawan urang babuat di jukung halus. Nang babuat di jukung halus ni imbahnya babuat, busiah, busiah, busiah. Musti ada kalu, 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 kalu dan busiah tu ada. Sababnya nang dibuatinya ini halusnya, nah, balenggang. Ujar urang bahasa Banjar napa ngaran itu tu? Linggar. Kalau nang babuat di kapal nang ganal itu, tatawaan aja nya, guring itu, tenang aja nya. Padahal gelombang ada aja, tapi inya babuat kaya nang kuat. Bukan Allah Ta'ala kapal gonol, bukan Allah Ta'ala kawat, kada. Ini misal banar aja kalinya Tuhan. Jadi, kalau urang tawakal Allah tu kaya apa aja, enggaknya tenang. Syirik dengan Allah ini adalah termasuk dosa nang pangganal-ganalnya, termasuk nang tawakal ka lain. Nang kadua, wa qatlu nafsi, yaitu mambunuh urang. Ini dosa gonol jua, tapi nomor dua sambungannya. Ya. Nah, lalu ada lagi di antaranya itu adalah makan riba. Qala alaihi salatu wassalam, "Ar-riba salasatun wa sab'una baban." Bermula riba itu, ya lah, macamnya ada 73. Macamnya, nah, ngarannya kada sama. Ini, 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 ini. Jadi mun urang kada paham, limbah dialihnya ngarannya, lain daripada riba. Ngarannya dialih, padahal urangnya ini itu, itu jua. Hati-hati mun urang nang kada tahu ini nih, imbah dialih urang ngarannya, sangkan lain. Minuman keras telah di botol, ada kalu becap, alih ke botol setrup, napa itu minumannya? Minuman keras jua, walau tulisannya sirup. Jadi itu kita lamun anu bisa diakalani urang, dialih urang ngarannya, lalu sangkan kita halal, padahal napa? Banyak banar nang mesti kita jaga, kita pelihara. Iya, ini. Maka diri sasar batuha. Ya kah? Diri ini sasar batuha. Anu nang dipikirakan, nang dijaga sasar babanyak. Itu pang tah. Mudahan nih tawakalnya Tuhan membari, itu aja lagi nih. Nya biarnya Tuhan kaya mapa, sama aja nang anum jua. Wa khuliqal insanu dhaifa jua. Kalau pang banyak anum kuat, munnya tuha uyuh kada. Sebab sama aja ke dhaif, habis. Amun Tuhan malapas, kiamat. Jangan kita dilapas Tuhan. Kan anak aja tah dilapasnya kaliangan, pagat teh. Napa jadinya? Apalagi Tuhan malapas. Jadi tawakal tu kepada Allahnya. Kalau urang alim diuji dengan ilmunya, apakah limbah bailmu rasa salamat? Tawakal lawan ilmu artinya. Urang paibadat diuji dengan ibadatnya. Apakah limbah sudah paibadat rasa masuk surga? Ya kan? Oh, unda aja nang jadi rasa masuk surga mintu pang. Sabab Tuhan bajanji, Nabi bajanji, pabila urang gawi ini surga. Heeh, tapi janji sidin tu pabila manggawi ini nang ditarima gawiannya, itu nang lalu masuk surga. Tahulah nang ditarima lawan kadanya. Apalagi makanan tadi lawan minuman, pakaian bacampur, nyata-nyata kada ditarima. Jadi ngarannya salah bapegang, salah bapingkut. Ada dahulu urang bisi laki, mati lakinya. Imbah mati lakinya, tatawa nang bini. Nang bini tatawa. Jadi ujar urang batakun, "Ikam ne laki mati tatawa kanapa?" Ujar inya, "Mati nang manarima rejeki, nang mambari kada sing matian." Nah, artinya si bini ini tawakal lawan siapa? Lawan Allah. Nah. Nah. Kan? Ditakunakan pulang nang tatawa ini, kalu pang urangnya jadi guru, banyak bisi kitab, kada. Urang biasa aja, tapi maka. Jadi kada tentu nang bisa membaca kitab, banyak bisi kitab, kada tentu. Ya Allah. Belajar pulang tajwid, ya Allah. Ini kaya ini, ini ikhfa ngarannya, ini ngarannya idgham, lagum sidin baca, luput jua. Artinya, harat banar sudah cara-caranya, banyak naik ring, melihat bulu katiak kalepit, buka am sudah. Mbah sudah nang iyanya luput ya. Maka siannya lah kita lah, mun ada bisi nang haram ini mati, bini lawan anak mewaris nang apa pulangnya? Haram pulang diwarisnya. Maka kadada ampunannya tadi, apabila daging makan nang haram, neraka wadahnya bisa. Ya, mudah-mudahannya kita, Allah Ta'ala nang mambari nih, nang halal aja dibari sidin. Amin tu pang. Biar babayanya cukup, ya kah? Tapi halal sidin bari. Aisaruha mislu an yankihar rajulu ummahu. Nah, itu. Riba nang paling enteng seperti orang itu menikahi umanya sendiri. Artinya daripada jahatnya riba tah. Riba itu macamnya 73. Nang paling enteng seperti itu. Nang mamakannya, nang mawakilinya, ya kah? Nang manyaksiinya, lawan nang tukang catatnya tah. Qala alaihi salatu wassalam, "Arba'atun haqqun 'ala Allah alla yudkhilahumul jannah wa la yudhiqahum na'imaha." Ampat pasti atas Allah Ta'ala tidak mamasukakan akan mereka itu ke dalam surga dan tidak memberikan angin-anginnya surga. Anginnya kada mencium. Pertama, mudminal khamri. Orang yang minum minuman keras sampai mati kada sampat batobat. Mudmin ngarannya. Artinya mengekali, artinya sampai ke mati. Di sini sudah ada Nabi Muhammad itu, apa ngarannya, menyatakan aja kita bahwa orang apabila sudah terasai minuman keras itu, nyanyak, ngalih banar ampihnya. Wa akilar riba. Nah, kada mudmin sini. Urang nang makan riba. Artinya ada aja harapan inya tu kawa batobat. Wa akila malil yatim bighairi haq, urang nang tamakan hak anak yatim. Kita ini kalau sudah harta anak yatim tu baati-ati banar. Kalau-kalau kita tamakan-makan duit inya itu. Jadi lamun handak misalnya Dampak kematian tah. Handak kaya misalnya bemakanan di rumah, ya kalo, mbah tuntung dikubur kanaikan urang atau handak nang artinya maniga hari kam. Hati-hati tu, mun anu tu duit nang lain aja. Jangan duit warisan itu nang digunakan. Misalnya urang mati, mati uma, ya kah? Duit milik uma tu jangan dipakai sama sekali. Milik anaknya aja babuatan sedikit sorang gasan basalamatan dan sebagainya itu tadi. Sabab itu milik uma tadi masih warisannya balum digawi, balum dibagi. Jangan-jangan di situ ada ading kita nang balum balik, ada di situ, ya kalo, hak anak yatim ada. Kalu Guru Saman Mulia, Allah yarham, pabila kamatian, duit sidin nang kaluar. Mulai hari itu kamatian, kaparluannya duitnya sampai kapada 40, 40 hari. Kada kaluar duit nang lain. Sanyaan dangsanak sidin pabilanya mati sidin tu semuanya. Dan Guru Saman itu membagi waris balum maniga hari. Selesai sudah bagian waris. Kada mau sidin nang sampai sabulan 2 bulan tu kada. Banyak kematian hari ini, malam ini langsung dibagiakan. Sampai radio nang rusak, nang halus, gin Abah Adul dibagi jua. Berapa anggarannya ini? Padahal radionya rusak jua sudah. Handak nyetel masjid, taka Jawa. Anu, frekuensinya sudah rusak. Itu Guru Saman. Kada sampai nang, apalagi nang sampai dua tiga ikung nang mati hanyar handak maurus bagiannya, waris. Ngalih banar kalo masalahnya itu, ya kalo. Paraid mau membaginya. Nah, ini kasihan kita lamun bisi nang haram ini tadi, sudah kita sudah mati kita ada warisan, nang mewaris tawaris nang haram pulang inya. Masuk neraka ya samunyaan lalu. Menurut hadis nang tadi, kullu lahmin nabata min haram tadi, ibadat pang saban hari tulak haji kada diterima, apalagi seumur hidup sekali aja. Sumbahyang kada diterima, Idza waqa'atil, Yasin, Tabarak, doa, apa samanya. Oleh sebab itu, wajib babanaran dulu kita menuntut mencari nang mana nang halal. Cari dulu, mendapat halalnya lah. Jangan sembarang dapat. Terutama model baakad tadi, ya kah? Bighairi haqqin, makan harta anak yatim kada sebenarnya. Ini lamun nang sebenarnya jua kada apa-apa, kita menjalanakan harta anak yatim. Urang menjalanakan itu kan dapat ujungan, bagi dua kalau ujungannya, ambil aja situ, kada apa-apa itu. Wal aqqu li walidaih. Nah, dan nang keempat, urang nang menyakiti hati atau menyakiti badan ibu dan bapanya. Arti durhaka itu menyakiti hati sidin atau menyakiti awak sidin atau keduanya lalu. Nah, ini. Biar sudah tuha pang, arwah Guru Sin Kadri bahari babacaan. Sambil batuk jua sidin babacaan, sudah tuha jua. Kisah ini nih, urang durhaka lawan ibu bapak. Jadi di masa itu urang baundangan, rumah-rumah diundang naik ke rumah si anu, isinya penerangan agama. Sarumahan diundang, nah, ujar nang ampun anak nih, nya ada bisi anak nakal. Sarumahan kah? Iih. Nah, ku bawa kena anakku ini. Mudahan guru kena membicarakan masalah urang durhaka lawan ibu bapak. Tabalujur pas guru membicarakan masalah urang durhaka lawan ibu bapak kada mencium bau surga, macam-macamnya, dan kena dibari anak sikap. Sikap pokoknya anak, tapi nakal jua. Balasannya nah. Mbah itu bulik ya. Mbah bulik kada sampai ke rumah, hanya di tengah jalanan. Nak, napa? Ujarnya. Dangar kalu jar guru tadi, dangar banar. Ah, jadi ikam jangan wani lagi lawan abah nih lah. Pian pang kenapa wani lawan kai, jarnya. Nah. Lalu jawaban abahnya ini, ah, unda sudah tuha aja nah. Tuha, batasdid hanya. Biar tuha pang, jar Guru Sin Kadri. Oh, jar sidin batuk. Nah, asa lihatan, asa lihatan. Rancak banar asa lihatan lawan arwah. Sudahnya mimpi, napakah tak? Biar tuha pang. Maka kita leh pabila bisi anak tang ada jadi hati kita itu ulun anak tu ada nang sarik tu ada, ya lah. Ulun nih merasa sudah, ada merasa sudah dua nah itu. Mesti ada di hati tu, ada jar. Padahal nang berdua ini 3 tahun sikung, 2 tahun sikung, kada medai pang kalau disariki kena anak. Tapi ada di hati kita tu nah, waktu inya kena bakalahi kah, barabut nang pamainan kah, ya kah, barabut sendok kah, mambalik banyu kah, kena di kitab sorong. Ini kitab basusun balikinya, ngambil kitab kali cariknya. Lalu hati, ya lah. Maka pabilanya hati uma lawan abah ne sarik lawan anaknya, kawalat. Anak itu hatinya tabalik. Lamun anak tu kan tabalik, hatinya kaya ini nah tabalik, kawalah dibuati banyu. Padahi ja kada mau masuk, barang nah tabalik. Lamun hatinya tabalik mintu, baungkap, buati banyu masuk. Ini hatinya maklub, tabalik. Jadi menjaga hati nih lawan anak, jangan sampai anak ini katulahan, sorong jangan sarik, dasar lihna. Artinya ngalih. Berat. Ulun merasa kena kalau dahulu, bah, hati-hatilah pian, jangan anu ulun anak itu pian anu hati ja gimana, sekalinya babisi haran. Ente. Jadi ada jar bahari di Martapura sini jua kada nyambat pang kampungnya. Ini orang nah alim tapi balum bisi anak. Ada nang ini kada alim bisi anak. Lalu anak tu bahanu kena dipadahi, bahanu dicelengi, dilanguti oleh nang bisi anaknya. Nya abahnya jua nang ujar nang alim ini nang balum bisi anak, jangan kaya itu lawan anak ikam yang diceleng macam-macam, bujur ya jar ini nyawa kada bisi. Nah, ujar urang bahari telah kena jar, nyaman guring nyawa, hiih, nyaman cok kena bisi anak nyawa. Kada karuan guring dia. Apa tu? Buzur. Nah, artinya alahan kada bujur lagi, kada buzur dengan Z, bujur sudah. Anaknya guring pina mesam, sorong malihati mesamnya itu kada guring jua. Apalagi inya bangun, apalagi inya bakamih, takana katiak sorong. Iya tak, munnya pina anu tak, apang ikam jua umanya eh, ditataiakan lawan aku guring anak, urang ikam nang batatai, ujar. Salah ya lah. Dasar ngalih sakalinya, madai ujar urang bahari. Nyawa jar pabila kawin, itu ngarannya mulai latihan sabar. Mulai latihan sabar. Ya. Mulai latihan sabar. Hah? Sabar itu kita berataan mengaku unda panyabar. Hiih, mun baluman lagi. Coba manya babinian, tahu, babisi bini tahu, bujur kah sabar kada kah? Bah baranakan bujur kah sabar kada kah? Pabilanya si anak ini tadi manggawi atau mambaca, mamender napakah nang hati uma atau abah sakit, durhaka ngarannya. Ceh, abah nih jar. Iya tang sudah tang. Iya sudah. Mahawaiakan nih lawan abah lawan uma. Apalagi madahakan abah nih, uma nih kodok dalam tempurung. Kada tahu disikun. Napa garang sikun itu? Ha, iya. Kalu bungul. Ketinggalan zaman. Napa a, jar nang adingnya pulang. Nih abah nih bungul, ih tolol aja iya dah. Ujian sabar tadi pang. Jadi bujur banar sudah. Amun urang talah sudah kurang guring tadahulu, bisi anak halu-halusan lagi. Ya kalo, kena menangis lah inya bakalahi lah apalah. Babangat ya kada guringnya, kurang guringnya. Ya kalo tak. Hah? Nah, ini. Ujian sabar. Ujar urang bahari pulang, mamingkuti sabar ni jar sama lawan mamingkuti bara api, bujur jar nih, atawa buzur. Nah, artinya hebat banar tu. Bahanu-hanu sabar aja, bahanu-hanu ngeng jua ada lawan anaknya. Ah, bujur nang urang artinya napa tadi? Model mamingkuti bara api tadi. Ini kada manguya siapa-apa, ulun jua. Artinya, kaya ini kah soalnya. Dasar innama amwalukum wa auladukum. Jadi durhaka lawan ibu bapa ini. Manyakiti hati sidin atawa awak sidin. Mun takana abah takana sakit hati, uma sakit hati, tapi sidin kada bapadah, kita kada tahu. Dimapa kita minta ampun mun kada tahu? Coba mun kita lihat di sidin tu marangut, tahu kita, oh, sakit pang hati sidin. Minta ampun ulun. Lamun sidin tu biasa-biasa aja, tapi hati sidin kada senang, kada tahu, ngalih banar manangguh. Maka karena sudah ini, urang ini termasuk dosa besar nang kahada dimasukkan Tuhan dalam surga dan mencium baunya pun kada. Ini kita barataan bisi abah, bisi uma aja kalau barataan nih, biar tuh apa. Qala alaihi salatu wassalamu, "Adz-dzahabu bidz-dzahabi wal fiddatu bil fiddati wal burru bil burri wasy sya'iru bisy sya'iri wat tamru bit tamri wal milhu bil milhi mithlan bimithlin atau mathalan bimathalin sawaan bisawa'in yadan biyadin." Nabi bersabda, emas dengan emas, perak dengan perak, gandum nang kada babuntut, ya kah, dengan gandum nang kada babuntut, gandum nang babuntut dengan gandum nang babuntut, kurma dengan kurma, uyah dengan uyah. Kalau kita handak bahuhurupan atawa apa namanya, bautang-utangan, itu harus dengan sama-sama timbangannya. Dan harus yadan biyadin, harus tangkap kiwa julung kanan. Artinya emas itu kada boleh bautang-utangan. Kalau emas dengan emas dihurupakan harus sama timbangannya. Utas ni nah misalnya, ni amas. Ni utas ni napa? Amas. Lalu bahurupan, giti kam tu napa? Merah. Giti kam tu napa? Intan hirang, tapi kada hirang bujur, ganjil ya. Lalu bahurupan, nah ini kan perak nah. Ini perak jua. Harus peraknya ini mau dihurupakan sama timbangannya. Lamun si ambannya ini nang ini sekian karat, ini sekian apa karat, ada banyak sedikitnya, kada boleh. Mbah macam apa? Kita bahurup yuk mata sama matanya aja. Hurupakan matanya, lalu dibariakan, unda bariakan lawan nyawa, unda bariakan lawan nyawa. Biar kada dipacul, dipisah dua macam tu. Ini kisah bahurupan. Jarang kalau bahurupan lah, nang biasa jual beli aja. Nah, lalu jual beli, ya Allah, ini amas nah. Ikatnya amas, ininya apa? Merah. Ya kalau bautang-utangan kada boleh. Ini nang bautangan matanya aja, ikatnya ini mesti kontan. Bah lamun nang galang sadamini pian handak bayar kontan lawan amas-amasnya kada kawa tak. Iya nang lalu akalnya kah bautang duit dulu. Ya kah, jadi tautang duit aja kada tautang amasnya. Nukar amasnya takontan bautang duit. Mun sudah nang riba nini rami banar. Fa'dzanu biharbin Allah wa rasulih, mun sudah datang bala kada kawa diapa-apai lagi. Nah, kalau gara-gara tadi hukum Tuhan kada terlaksana. Baakadnya tadi, ya kah? Atawa tadi masalah pulang nih tadi, bur bil bur, ya kalo? Kita di sini kada ada kalo lah. Bur-bur, syair-syair ini kada ada, tamar-tamar kada ada. Kita di sini kan biasa banih. Banih aja paung. Pabila paung, Bisa bahurupan urang nang urang kada tahu jua pang. Paung tapi teh sabelek, hurupannya baras biasa kena dua. Paung tu baras jua kalo di dalamnya, sama kalau boleh pabilang sebelek, sebelek jua. Utang pulang baras 10 belek, ya kah? Bayar kena limbah mangatam, tapi 20 belek, iya jua. Nah, musti sama, bautang 10, bayar 10. Pabila kah bayarnya, mangatam kah apa? Munnya sudah banyak nang kaini, anu tunggu balanya lagi, basasabaran aja lagi nunggu habis ya. Hukum Tuhan kada tapakai lagi. Nah, ini pulang baras putih ya, nah. Ini baras ni hirang, nang hirang dua, nang baras, nang putih sapa? Saliter. Bahari di Darussalam. Ya. Artinya apa nah? Nasi bungkus. Kenapa seperti kita? Pundut nasi. Godo pisang gumbili. Oh, bajalan di pondokan. Pondokan nih sini nang. Kita bahurup lawan baras sacuntang berapa? Nah, uma bahari kam, guru di Darussalam bahari tah dibrak sidin. Bahurup, ini pondokan ini kada bisi duit. Cuma baras ada, bahurup lawan baras. Nang dihurupakan ini gagodah, di gagodah tu sing galapungnya baras. Ada barasnya. Saumuran nyawa kada mau alim sidin mun makanan kaya ini. Nah. Nya ada barasnya situ, ada benda ribawinya di situ. Apalagi nyata-nyata nih nasi bungkus lawan baras bahurup nyata kalau tak ini nasinya, ini baras. Nah, apa garang asalnya nasi tu?